Kini dunia bisuak akiraik, samo dipakai kaduonyo, samo dipakai kaduonyo. Salamo iduik di kanduang ayah, jalan akiraik ka nan juo, jalan akiraik ka nan juo. Parak siang ayam bakukuak, abang subuah manyauik pulo, abang subuah manyauik pulo. Bia urang baniaik buruak, awak baniaik elok juo, awak baniaik elok juo. Sajak kapatang lah sampai kini, makan bakuah aia mato. Kini iduik bisuak ka mati, dari sampai kini, makan bakuah aia mato. Babudi elok juo. Nan disabuik iyo nan takana, urang Banduang ai, baitu adaik dalam gurau ko, baitu adaik dalam gurau ko. Walau dilengah dek dunia, lamak gawai den, jalan akiraik ka nan juo, jalan akiraik ka nan juo. Jauah dakek ka kito turuik, asa lai kasiah ka babaleh, asa lai kasiah ka babaleh. Sabalun aja datang manjapuik, banyak amal, oi, oi, amal soleh. Pabanyak iman jo amal soleh. Sajak kapatang lah sampai kini, makan bakuah aia mato. Kini iduik bisuak ka mati, jalan ka pulang ka nan juo. Sajak kapatang lah sampai kini, makan bakuah aia mato. Kini iduik bisuak ka mati, jalan ka pulang ka nan juo. Ah, tu je dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto saluang dendang Cipago Talang, di mano sajo barado dunsanak. Basuo kito samalam kini ko, co janji kito nan biaso ka bagurau kito sasudah malaksanakan salat tarawih dan telah melakukan ibadah tadarus tantunyo dunsanak. Ah, lah pulang, lah tibo di rumah jam 10 hari kini candonyo dunsanak. Ah, sabalun kami bacokan komen-komen dunsanak ko, aco nan biaso, bantu bagikan dulu ka grup-grup Facebook nan ado. Mudah-mudahan samalam kini ko, di malam minggu, ari elok kutiko baiak dunsanak, rami pulo penonton kito, rami pulo nan mambagikan, rami pulo nan bakirim bintang, rami pulo nan mangirim donasi. Tarimo kasih banyak dulu kapado Pak Ilham nan lah mangirim pambali kopi untuak si Alga. Alga si baru, si Angga. Makasih, Pak. Si Alga, si Putra, salah tu. Si Aai, ado si Kismin. Ambo bialah perai sajo. Kan mantun caritonyo. Yo, dunsanak, ambo Yal Malai, ado Alga Utama, ado Putra Suntal, ado Ai Cipago, ado Kismin, ado Uda Pendeka Malam. Tantunyo beko ado Kak Sutan nan ka mambacoan komen-komen kito malam kini ko tantunyo dunsanak. Tapi sabalunnyo, kapado dunsanak nan lah hadir malam kini ko, 159, 167 di layar monitor kami, bantu bagikan dulu dunsanak, ah. Jo lagu nan partamo tadi, itu lagu, sia tukang kecapi kito, kami rilis tu jo pantun-pantun kami tantunyo yo dunsanak di mano sajo. Alhamdulillah dunsanak, baru satu pembukaan 172 nan monitor layar monitor kito. Malam kini ko, banyak nan datang dunsanak, tapi alun banyak nan mambagikan lah doh. Jadi harapan kami kapado dunsanak samalam kini ko, dengan dunsanak lah mambagikan, itulah tamasuak amal ibadah lah. Bagi dunsanak nan badonasi, dunsanak nan bakirim bintang, itu tamasuak bahagian dari amal ibadah. Apolagi di bulan puaso ko sanak, kan baitu caritonyo. Di sabalunnyo dunsanak, sabalun dibacoan dek Kak Sutan, ado pasan dari Mak Gawai. Ambo mandanga-danga kaba ko, lai hadir Mak Gawai malam kini ko. Sia Mak Gawai tunjuak tangan dalam HP ko. Bantu bagikan dunsanak 198, alhamdulillah bana dunsanak, baru ciek lagu 198. Sabanta lai 200. Bantu bagikan sanak, bantu bagikan sanak, itu nan biaso sanak. Dunsanak kasadonyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang di mano sajo barado, baiak nan di Malaysia, di Singapura, di Thailand, di Johor, di ma sajo barado, mulai dari DKI sampai ka Salimpek, nan talingkuang di dalam HP ko 207 di layar monitor kami. Sampai bagabuang malam kini ko, ko nyo ha, pantun dari Pak Palu Denai atau Mak Gawai rang imbaukan. Sarumpun padi apak manjadi, sababan apak baok juo pulang. Alah jadi bareh baok ka balai, baok ka balai ka Saruaso. Kok buliah ko ndak di ati, tagak tali andaknyo layang-layang Cimpago Talang. Di situ niat mangkoknyo sampai, baitu bana doa apak ka Tuhan di bulan puaso ko. Diulang baliak sanak, agak tersentuh ambo ko bulan puaso ko, bantu bagikan baliak sanak. Sarumpun padi apak manjadi, sababan apak baok juo pulang. Alah jadi bareh baok ka balai, baok ka balai ka Saruaso. Kok buliah ko ndak di ati, tagak tali andaknyo layang Cimpago Talang. Di situ niat mangkoknyo sampai, baitu bana doa apak ka Tuhan di bulan puaso ko dunsanak. Tu doa Pak Palu ambo, tolong diaminkan nan di balakang. Amin. Kito manunggu doa-doa dunsanak kito nan lain. Nan saroman jo Pak Palu, buliah dilahirkan jo dendang, jo syair nak kami bacokan malam kini ko. Lai samo kito saniaik, samo kito sapantun. Samo-samo tibo kito di subarang. Ayolah dunsanak, 238, Kak Sutan bacoan dulu komen-komen dunsanak kito. Ambo sapo dulu Pak Palu, salamaik malam Pak Palu, salamaik malam Pak Ilham Rizal, salamaik malam urang DKI, Ibu Asni As, tantunyo jo Pak Herman Tas spesial dek kami malam kini ko. 100 bintang lah malayang di layar monitor, Kak Sutan. Tolong dibacoan dulu komen-komen dunsanak kito. Tadi Nyiak Ombak lah mulai acara tu lah ambo jawab. Mak Win, Mak Win. Salamaik malam Pak Sah Barek Nasar. Nah, dunsanak, seperti nan biaso, 2 jam ka muko dunsanak, nan ka mangaweni dunsanak di udaro. Terlebih dahulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga amal ibadah yang kito karajokan di siang, baiak pun di malam hari diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nah, dunsanak, dan untuk pagurau kito dunsanak, kito bajodokkan dulu komen-komen dunsanak nan lah masuak. Yo, Pak Etek Sansuar ko, monitor ciek dulu. Oi, ayo, Bu, oi. Ha, tiur Petek. Halo, Petek. Selamat malam dan selamat monitor, Petek. Oh, Pak Ilham Rizal, Bandung hadir, selamat malam, Bandung. Oh, Mak Gati Majindo, salam kawan-kawan sapaguruan, salam pulo baliak. Virgo, oke niang, alah mulai dakek kampuang ko. Kecek Virgo. Tu ah, buliah pulang kampuang kini tu. Nardi Fernandez. Waalaikumsalam. Payokumbuah hadir, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Payokumbuah. Pak Zul, ado lagi Cek Cempol, Pak Ilham Rizal, mantap sedang dendangan pambuka malam cocok bernuansa Islami. Terima kasih atas pujiannyo. Oh, terima kasih kepada Pak John Henry yang telah mengirim 25 bintang. Mudah-mudahan jadi amal. Oh, Mak Katik Maju Indo, Ratok Sabu minta ciek yo Buk Malai. Ratok Sabu, ai deh. Untuk Mak Katik. Oh, Pak Sabari nan Sati, salam, salamat. Salam pulo baliak. Oh, salam dari aku Alga ko. Ayo. Pak Zulkarnaini, untuak sanak ambo sapaguruan. Tolong dibagi-bagikan supayo nak rami kito malam kini ko. Ayo. Terima kasih atas bantuannyo yo, Pak Zul. Oh, Alga, ayo, jo Firdaus hadir, Bu. Tu yo tu. Alga Firdaus. Alga Firdaus. Dak Alga Ikur, oh. Alga Firdaus, yo. Dak Firdaus Ikur. Pak Sabarek nan Sati, bagurau kanduang ambo di SDCT. Kan nantun carito e, Mamak Katik Majindo. Afrizal Lunang sedang menonton, selamat malam. Tolong dibagikan dulu, Yuda. Sariful J, Batam hadir, selamat malam, Batam. Tolong dibagikan. Bagurau kanduang ambo di SDCT. Kan mantun, kecek. Febri Fauza, Jakarta Utara, nyimak ye lah jadi. David Leo, Bujang Sikumbang hadir Riau, minta lagu Uni, Nasib Anak Rantau. Jadi beko diputa Yuda. Zultiah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanak mat malam, malam pulo baliak, nak rantau Jakarta hadir. Selamat malam, anak rantau yang barado di Jakarta. Adrian Pradipta, ni minta lagu kito ciek lah, lagu urang Cupak Ambiak Lado. Tu lagu awak bana. Adrian Pradipta. Beko diputa yo udah. Rel Kiano. Ambo dari Riau, request lagu ciek Kak Baburu Babi. Jadi beko diputa. Pak Sabarek nan Sati Malai. Sayang Mamak. Pak Sabarek nan Sati. Jo. Ndak bisa bakirim bintang. Ndak ringgit sajo ndak. Ayolah, dunsanak kasadoalahnyo, sambia mangecek-ngecek dunsanak, bantu bagikan ka 224 tadi lah, tembus 250. Sorang-sorang sajo dunsanak kito mambagikan tu, ha, dikalikan sajo, itulah malebihi lah 400 labiah tu mah. Jadi dunsanak, Pak Saf, yo baumua panjang juo lah, rasaki murah, sabana rami bofet, apo ko, martabak manih ko, sabana rami. Lah dapek ambo videonyo, mudah-mudahan beko di akhir acara, ringgit ko malayang ka nomor rekening kito. Amin. Amin. Juo kapado Mak Azwardi Sutan Batipuah, laris manis juo lah andaknyo malakik rayo ko. Tibo. Yo, ado toko baju, laris juo lah. Apolagi Pak Palu. Pak Palu ko diimbauan urang Mak Gawai ko. Iyo mantun, Pak. Iyo, jadi Pak Palu ko iyo mamacik di Palu. Jadi salain bintang, kito tunggulah berdering di nomor Pak Palu, jan ringgit lai doh, apo se lah. Rupiah sajo. Balai kama dikelokkan lah. Minta lagu Gunuang Selasih ni, kecek Patikawa. Jadi beko diputa. Nasrial Nai Sutan Majolelo. Selamat bagurau dari Bekasi. Selamat mandangakan yo dunsanak. Nafriadi Kelumpang Jaya, Bengkulu hadir mancokok ni Yel. Yo takana kampuang deh. Mungkin dunsanak tu babaliak. Pak John Henry hadir, selamat malam, Pak John. Muklis Koto, selamat bedensang kito. Bedendang kito, itu maksudnyo jadi. Terima kasih. Medan hadir sanak, kecek Desa Satri. Oh, Dio Lorenzo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Lorenzo. Dio Lorenzo. Salam dari Taiwan dah. Wah, sanak-sanak kito yang marantau ka Taiwan, tolong dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado, yo. Mudah-mudahan sa-Taiwannyo urang nonton tu. Pak Sabarek nan Sati, salam selamat. Takudian yo malai. Bialah lambek asa lai ka manang. Yo Pak Hermansah. Mamak Katik Majindo, Pak Pandu ambo. Kecek pasal. Dapat. Pak Zulkarnaini, salam untuk anak denai Mesra. Kecek Pak Zul. Salam. Ya. Eri Pajar, Pekanbaru hadir, Mak. Selamat malam dan selamat monitor. Sam Andalasam, Bekasi, malam. Malam pulo baliak. Uda Doni Pratama, assalamualaikum, dunsanak SDCT, selamat malam, moga sehat dunsanak kasadonyo, amin, amin, ya rabbal alamin. Misra Nazir Koto, assalamualaikum, waalaikumsalam, malam, salam kenal dari Pariaman, kenal pulo adiak. Ayo, Mesra Canik, mantap sanak. Ayo. Tolong dibantu. Dio Lorenzo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ella Wahid, arek-arek Lungga ciek Lubuk Malai. Ayo, dek. Iya. Patikawa, Gunuang Selasih, ciek Mak, jadi. Aku diputar. Alga Firdaus, salam dari Sungai Talang, Pak. Oh, dari Sungai Talang. Selamat malam, selamat memonitor. Karel Suleka, Bekasi nyimak se lah. Jadi, Putra Danau Kembar, buliah datang ka sasaran. Dio Lorenzo, salam dari Taiwan, Pak. Minta dendang si Jobang, Pak. Si Jobang untuk Dio Lorenzo ko, Pak. Si Jobang. Oh, Pak Zulkarnaini, lai hadir anak denai, Mak. Tentunyo lai. Oh, Sipan, Pasisi hadir, Putra Rang Cupak ambiak lado ciek sanak. Putra, deh. Apo ko diputar, Cupak ambiak lado tu. Oh, Mak Asanawi, Langkok Group, selamat memonitor dan selamat mendengarkan. Masan. Ya. Alah sudah uko masan. Ya. Oh, Doni Ulfa Zakia, alahan panjang Lembah Gumanti hadir, selamat malam, malam panjang. Oh, Mak Asanawi baliak, Langkok Group hadir, selamat malam. Bantu bagikan ciek Langkok Group, kan banyak grup-grup Facebook tu Langkok Group. Ha, nak Langkok pulo SDCT malam kini ko. Oko dari Bawan, Pasaman, minta lagu Mak, Pinang Sabatang. Jadi. Betul. Pinang. Ya, Petek Sansuar mantul. Pak Zulkarnaini, salam malam Mak Hasanawi, ye kecek Pak Zul. Hai. Adit Ja, wak dangan cek se kininyo. Bu Yel gak oyak se lah saketek. Jadi, Ahmad Mulyadi, Bekasi hadir. Salam buat saudara di Padang Panjang. Sehat dan bahagia selalu. Amin. Untuk saudaraku semua. Ya. Sutan Mato, cancang kambiang ciek Kak Sati dari Padang Lariang, Padang Lariang, Padang Lariang. Oh, Padang Lariang sanak. Deh. Del Yutri, mantap. Oh, Bekasi ya, selamat malam. Oh, di sana kita yang berada di Bekasi, nah, di sana dibagikan dulu ka grup-grup Facebook kita yang ada di sana. Boleh juga mengikuti bintang balakang di sana. Mudah-mudahan hari elok kutiko baiak. Salam sadonyo untuk penggemar SDCT, kecek Pak Ilham nan barado di Banduang. Raimanyo tuka jo Mak Gawai anak denai. Aduh, Raima Tanjuang ini jo Mak Gawai lai. Tanjuang ya. Syarul Jamil Jamil, assalamualaikum Mak. Joniel dari Asam Aceh Manyo, Kincia Tuo tu Mak. Ayo, Rajo Sati request cek ni lagu Lego Puyuah. Bantulah bagikan ciek Rajo Sakti, bantu bagikan dulu ka grup-grup Facebook nan ado. Assalamualaikum, Uni, tolong mainkan lagu Ratok Kincia Tuo ya. Di beko dimainkan ko. Pak Hermansyah, terima kasih, 50 bintang lah malayang ka 150 di layar monitor kito bintang malam kini ko. Assalamualaikum, ambo Sutan Pono minta lagu ciek Tabiang Maleriang, jan lupo sanak. Ndak Maleriang Tabiang. Uda Nelva Indra bantu bagikan ciek Iwan Gunuang, Dumai hadir, selamat malam. Pak Ismail Khatib, assalamualaikum Jakarta, Bintaro hadir, selamat malam, Pak Ismail Khatib. Yang barado di Bintaro. Yadi GMC, salam dari Limau Manis, Bukik Sileh. Selamat malam, urang Bukik Sileh, bantu bagikan rami lah urang bagurau di SDCT. Urang bagurau jo si Malai, tandonyo kito badunsanak, maukua iyo samo panjang, manimbang iyo samo barek. Salam dari kami Tilatang Sarumpun Grup 2020. Tu. Salam kenal Yohar Mon Mon. Terima kasih lah bagikan. Buai anak ciek, Bu. Ndeh, buai anak minta. Buai anak Pak Samsu. Putra Papai Kusuik, salamaik bagurau, Mak Katik. Kalimantan hadir, Ella Wahid, Talang Babungo hadir, selamat malam. Bang Ella Wahid, bantu bagikan baliak, bantu bagikan ka grup-grup Facebook nan ado. Lah dipupuih lai. Malam Mak San, Mesra Canik. Rawang hadir, Sayan Balenjek lai, Pak bagikan tu pasti. Mano Rajo Sakti, sia alun ado siko tulisan mambagikan lai doh. Salam untuak Mak Katik Majindo, Adrian Rafael, ni awak dari Kerinci asli Tanjuang Balik, kami minta lagu urang Cupak Ambiak Lado. Adrian, jadi tanang, Cupak Ambiak Lado untuak urang kampuang kito, urang Tanjuang Balik tantunyo. Kaba dari rantau. Untuak Pak Ilham Rizal nan barado di Banduang. salimpek denai nantikan, antaro danau jo Gunuang Talang. Tadanga apak ka barangkek. Banda Aceh spesial tadi, ka Badai Rantau untuk Pak Ilham Rizal. Sudah tu ado bonusnyo untuk penggemar-penggemar lamo kito. Tapi maaf dunsanak, nah, ndak tasabuikan beko namonyo, beko ambo sabuik baliak, komen se di bawah. Ambo ndak tasabuikan di ujuang lah pantun, nah, beko ambo sabuikan tu. Alhamdulillah, dunsanak 312 dalam motor kito, bantu bagikan baliak dunsanak 500 ge beko di malam minggu ko. Pasak Bareh Nan Sati, rancak kayunyo, rancak kayunyo timbarau elok dipakai ka tunggak tuo. Pintak buliah kandak ka balaku, alhamdulillah, abih tu 19, pai di SITT kito bagurau sampai pagi yo Pak Hermansah, Makatik Maju Indo. Kami tunggu bana kehadiran Pak Sah Bareh Nan Sati nan barado di Kuala Lumpur. Alhamdulillah, 306 penonton kito malam kini. Mano catatan tadi? Iduik Pak Abu Arwah, yo. Uda Dani Pratama, urang Samarinda, ndak tasabuik namonyo, komen di bawah. Ha, cupak maambiak lado untuak Adrian Pradipta. Ye, urang Tanjuang Balik nan barado di Kerinci. Bantu bagikan, Adrian. Anak cupak. Maambiak lado, lado di lereng, oi Sungai Rotan, oi Sungai Rotan. Di ma lo denai Oi ka picayo, dalam bajanji Adrian putuihkan, oi nan kanduangan. Adrian marantau lai ka Kurinci. Di Tanjuang Balik, ai ko asanyo, onde asanyo. Pulanglah juo rarantau, di taun kini. Dapek batamu, oi Mela kito, oi Mela kito. Alah den cubo batanam jaguang. Oi nan buahnyo tak namuah gadang, kini lah hampo, oi kasadonyo. Oi lai bana Oi badan kanduang, sadang bapitih, mangkonyo sayang, lah bansaik banyak dasi ginyangnyo. Tunyo untuak Adrian nan barado di Kerinci, baliau nagari asa Tanjuang Balik di sabalah Salimpek tantunyo yo dunsanak. Kama diputa. goyang dulu. Ah, arek-arek lungga. Ah, arek-arek lungga dulu untuk Wela Ella Wahid. Ella manangkan, yo dipikia dulu, ai apo karajo, yo ka dipabuek. Kalau si padusi tilang pado cemburu, ai parangai uda tambah babuek-buek. Arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Kalau lah cemburu dek Putra, tando lah nyo sayang. Kok balabiah bana, tando Ella lah berang. Banyak lah tajadi di zaman lah sekarang. Cemburu si Putra, balabiah bana lah kato urang. Arek-arek lungga lah lungga. Arek-arek lungga lah lungga. Arek-arek lungga lah lungga. Arek-arek lungga lah lungga. Jikok yo bajodoh, dah yo jo panyanyi, usahlah cemburu yo di dalam hati. Oi, urang pagurau dah banyak garahnyo, yo tapi sahinggo yo di muluik sajo. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Ella lah manungkang, dah yo pikia dulu. Oi, apo karajo yo ka dipabuek? Kalau si padusi talampau cemburu, oi, parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Ah, tu nyo untuak Ella Wahid, arek-arek lungga. Ah, dibacoan dulu. Pak Sabarena Sati, makan nitiak jo paraku. Dia ado paraku le, Pak. Iko ado paraku tu di Malaysia. Makan nitiak jo paraku, banyaknyo 22. Oi, rami tiak Pak Saf. Asa lai pintak ka balaku, saba mananti Pak Saf. Barek Nasati, tukang apam baliak. Ah, jadi baliau ko, insya Allah tibo juo ringgit malai, diputa ka Sirih Langkok sasuai bana jo malai nan sarupo bisa. Ah, ndak itu doh. Kito puta dulu ka Sirih Langkok, sudah tu Raimah Tanjuang, karano Pak Saf di Malaysia jam bara ari? Ah, komen di bawah. Pak Palu berarti ari kini jam 11.30 lah. Iyo, 11.30, ah, Mak Gawai ko. Jadi, lagu Pak Saf dulu. Insya Allah, habis lebaran ambo ka markas SDCT, Buya, kito adokan gurau reuni para penggemar. Oh, ndeh, alhamdulillah, Pak Abu. Nanti kito adokan lelang singgang ayam untuk mengumpul dana yang jadi tradisi Minang ko. Banyak usul pribadi ambo, Buya, lagu ambo jan lupo, Buya, Ratok Bainar. Tolong dikomen, dunsanak, dikomen. Nah, usul Pak Abu Arwah, kito ka bagurau sudah rayo, malelang singgang ayam. Nah, itu tradisi Minang. Komen di bawah sanak kalau setuju. Iyo ka manjualkan layang-layang Cimpago Talang. Nah, tu ah. ko. Ah, kama? Mereka malam di belakang layar siapa, Bu? Ah, baburu babi. Baburu babi untuak dunsanak kasadonyo. Saba, saba dulu, Mak Gawai. Kandak buliah pintak balaku. Eh, bakandak baburu babi, kandak buliah pintak balaku. Kai bakandak baburu babi, lah kandak buliah pintak balaku. Basa-basa barang dek kai, sudah iko kami balagu. Saba dulu urang dek kai, manonton sajo malam minggu. 500 wai dari kini, naiak taruih panonton kito, bara ka sanang ati kami, iduik juo budaya lamo, bara ka sanang ati kami, iduik juo budaya lamo. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Babi lapeh dalu palah lari, samuik di karang sato manyalak. Babi lapeh dalu palah lari, samuik di karang sato manyalak. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau samalam kini. Oi, bagurau-guraulah kito, nan bagurau samalam kini. Bara ka lamo den ni bak nangko, mananti rinai, oi, malam kini. Bara ka lamo den bak nangko, mananti bintang, oi, malam kini. Abu arwah yo lah batanyo, lah bakacomato dah pandeka malam, lah indak bapangaruah bulan puaso, mungkin kok kolaknyo kurang tarang. Itu cek Pak Abu. Lah indak bapangaruah bulan puaso, gak kurang tarang kolak. Ah, jadi kecek Pak Abu, kalau bakacomato sajo, pandeka malam kawan ambo, pangaruah bulan puaso mah, nak tarang kolak kita. Ha. Ya. Alhamdulillah, terima kasih Pak Abu Arwah, Pak Zulkarnaini, Pak Hermansyah, Mak Katik Maju Indo, Nyi Ombak, Uda Doni Pratama, Pak Samsu, Pak Ilham Rizal, nan jauah, nan dakek, nan dak tasabuik namo, taimbau gala, alhamdulillah, Pak, 528 di layar monitor kito malam kini ko. Tarimo kasih kapado dukungan jo support penggemar-penggemar lamo kito. Semoga kito tetap, silaturahmi kito tetap terjalin andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Malereang lah tabiang, malereang maoi, malereang tabiang lah bakeh lalu. Lah sakik-sakik kito dahulu, Pak Herman. Oi, jaya juo lah Cipago Talang. Jaya juo lah Cipago Talang. Pak Ismail Khatib di Bintaro, urang lamo, onde apak ko. Eh, bagurau jo nan lamo-lamo, Pak Sap jatuah ka dalam onde aia mato. Jatuahlah ka dalam, oi, aia mato. Ah, pinang sabatang untuak Meldi. Sudah itu baco dulu komen kito. Saba mangawai dulu, jan kama-kama. Kalau dibuek dendang kini beko lari sajo. Selamat malam, Ibu Asnias. Ah, Kak Sutan, baco dulu komen-komen dunsanak kito nan lah hadir. Terima kasih banyak kami ucapkan kapado pendukung kami, Uda Ferdisen, baliau sibuk. Minta maaf, patang ko ndak bisa bagabuang. Uda Roni Pasbor, selamat malam, Pak Ismail Khatib, Pak John Henry, Pak Hermansah, Pak Zulkarnaini, Pak Katik Maju Indo, Mak Win atau Nyi Ombak, nan barado di Uda Alwan Rial, nan ndak tasabuik namo dari tadi, mohon maaf ambo, yang merupakan, yang telah mensupport kito dulu-dulunyo dunsanak. Dunsanak SDCT kito satahunnyo tanggal 2 Juli. Ah, jadi bara bulan lai tu? Ndak lamo lai, alhamdulillah, pengikut kito sampai hari tadi 22.837. Mudah-mudahan malam kini ko batambah pengikut kito dunsanak, tembus kito gak 23.000 pengikut. Baco dulu, Pak Sutan. Jadi, menjelang 1 tahun, kito berharap sampai juo lah gak 23 baa lo, 23 bisuak pagi sampai. Ah, sampai juo lah gak 30.000. Nyo lamo lai yo. Ah, nah, sanak. Guguah dek si Putra tu. Oh, Maleriang Tapiang lagunyo tu sabanta ko. Ah, nah, sanak, seperti nan biaso, tolong dibagikan baliak dulu ka grup-grup Facebook kito yang ado dunsanak. Ah, buliah juo bakandak lagu dunsanak atau merequest lagu katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak nan lah masuak ko dunsanak. Oh, alamat yang semestinyo bukan di Padang Panjang, dunsanak, di Alahan Panjang. Ah, ya, Alahan Panjang, Sumatera Barat. Ah, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok, tampeknyo di Salimpek, dunsanak, di kaki Bukik Okoh, tantunyo, dunsanak. David Taylor, mantul, David Putra, salam untuak Dangdarojo Ciek Ni dari Padang. Pak Sabarek Nasati, kami dah lah bamupakek jo Pak Khairul Katik, jo Pak Am, oh, Roda Batu. Rizal Batu Baroda. Ah, Pak Rizal Batu Baroda. Oh, Mak Katik Maju Indo, selamat malam dan kawan-kawan, selamat malam. Konco Tabek Sirah, nan lah lamo indak masuak. Asma Farida, senang mande mandanganyo. Ah, terima kasih. Ha, ya. Etek ko. Oh, Etek Farida, buliah datang ka sasaran tu, Etek. Ha. David Putra, lagu Ciek Ni, Tukang Tongek. Ah, jadi, Tukang Tongek ado lagu itu. Ayo, Rahmat Pulo Pasla. Alek anak daro Ciek Mak, jadi. Buku Alek anak daro. Ropi Leven Westres. Ah, salam dari Om Sutan Permato dari Matur, Embun Pagi, Uni. Ah, ya. Tolong dibagikan yo da Ropi. Ya. Konco Tabek Sirah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ilham Rizal, bagi Samo banyak ibu, Buyel, untuak penggemar SDCT. Itu layunyo, Pak. Nah, dunsanak, kapado dunsanak kito yang manggaleh martabak tantu dunsanak. Kalau di kampuang tu pancampua kolak nah, Pak. Yo, pancampua cindua. Petek Sansuar. Cimpago samakin mantap, terima kasih Petek atas pujiannyo. Konco Tabek Sirah Imsaki, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Sabil, salam malam, Uni, salam pulo baliak, dima acara ko ni? Tadi alah disabuik tu dek Kak Sutan. Oh, Roni Paspor, Bogor hadir baliak, Yel. Ada Roni, Babang Roni Paspor. 3378, mudah-mudahan tembus 700 penonton malam kini. Sukses terus SDCT, kecek 3378. Ya, boleh pulang, ayo. Lai pulang hari rayo 3378, mudah-mudahan lain. Arif Kocela, Lampuang Baru maudaro lo liek, Mak. Maudaro lo baliak. Jadi, salamat mandangakan. Pak Zulkarnaini, jan cameh bana kapanasan, elok kito pai ka aia. Ujan jo paneh babalasan, kini alah mancapai 500 labiah. Ndeh. Terima kasih. Yo. Tolong dibagikan baliak dulu yo, dunsanak. Baiak yang pandatang baru, baiak pun yang nan alah lamo tantunyo, dunsanak. Pak Hermansah, Palayaran, jo kasiah ka diurak, Bu, ye. Batukar baliak, Pak. Jadi, bako diputa baliak. Konco Tabek Sirah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roni Paspor. Oh, baru bisa bagabuang, Bu, ye. Indak baru, talambek tigo di jalan. Erik Putra. Lagu Ratok Pasaman ciek. Dah, jadi bako diputa. Yosra Prima, 36 bintang, udah, Babang Roni Paspor, selamat menunaikan ibadah puaso, WA ambo barit sajo, nyo ndak ado babaleh doh. Lah ambo WA, sudah babaco tu anok, seneh. Selamat malam, udah Roni Paspor, lah bisa bagabuang baliak, kalau udah Kerdisen masih sibuk. Kito pencapaian bintang dah, Roni. Terima kasih, Pak Hermansah, urang DKI, lah bakirim pulo 50 bintang, 456 di layar monitor kami. Kito, target kito 30.000 bintang, baru tacapai baru 44%. Jadi, kok dapek dunsanak kito malam kini ko, kito tembuskanlah bintang kito 1000. Ha, bagati Bang Roni Paspor tu, ha. Laris manis juo lah andaknyo galeh di Bogor tu. Ha. Samuel Samsudil, mungko-mungko hadir, Mak. Mintak lagu ciek, Mak. Bujang Lapuak ciek, Pak. Jadi, bako diputaan Bujang Lapuak Antun. Tolong dibagikan dulu ka Facebook kito yang ado di dunsanak, yang di muko-muko bagai, di Balai Lasa bagai, di dunsanak, dalam suak ka Bengkulu bagai. Ha, kan banyak penggemar kito tu, ah. Agus Rizal, mintak lagu ciek, Mati Pajak dari Palembayan, salamaik bagurau, pendatang baru. Tolong dibagikan yo udah, Agus. Pendatang baru, silakan di-follow halaman kami. Silakan di-follow halaman kami yang pendatang baru. Saluang Dendang, Cimpago Talang. Kapten Arfil, request dendang AKB Sungai Talang. Ayam kukuak lengkek. Ayam kukuak lengkek. AKB tu ayam. Be. Salah Sutan Mudo, Kinci tu ciek Mak Sutan jadi. Itrianto, Sawahlunto hadir, selamat malam, Sawahlunto. Request dengan Sungai Talang, ciek Mak, Sungai Talang jadi. Ayam kukuak balenggek ngayo. Peri Fadli, cancang kambiang, ciek Mak jadi. Yosri Gumanti, mantap udah. Salam sakampuang, ambo urang Taratak Galundi. Ha, tingga di Padang. Di ma di Padang tu? Di ma di Padangnyo, udah Yos. Yos Gumanti, yang barado di Taratak Galundi. Iyo, tadi Padang. Tadi Padang, tak. Sebut dari rayo. Robi Lobe, West Stress. Cancang kambiang, ciek Mak jadi. Erik Putra. Samo-samo urang balakang tu ciek dah. Salam samo urang balakang tu ciek dah. Mak ko. Yang balakang baduo. Ha. Yang mano dunsanak? Ha, komen di bawahnyo baliak. Bako salah apo ko? Salah salam. Pak Etek Sansuar, Kak Sutan, jan lupo buai anak. Tapi buai yang malaguakannyo. Ha, jadi Tek. Batuka lagu Etek kini, dak tanyo baliak lai doh. Uda Pendi, Pakanbaru, hadir ciek, Ratok Padi Salibu ciek dah, jadi. Yosri Prima, Bujang Marando, lagu favorit wak ciek Pak Sutan. Nah, jadi, bako diputaan yang telah mangirim 36 bintang, Yosra Prima. Ya, terima kasih banyak-banyak. PKDP Kap Bangka Belitung. Salam dari Pangkal Pinang, Bangka Belitung, Kanda. Salam pulo baliak. Bagikan ciek. Oh, terima kasih kepada Pak Hermansyah yang telah mangirim 50 bintang tentunya, Pak. Mudah-mudahan jadi amal. Oh, Pak Sabarek Nan Sati. Kaluak Paku, Ka junjuang siriak, tumbuah di ladang nak urang koto. Oh, pintak balaku kandak lah buliah, saba mananti, saba mananti SDCT tibo masonyo dicaliak SDCT tu. Ah, tu lagi. Aduh, Hertika Konferensi Herman. Ah, lagu ciek ni, Tinggi Uwok Pado Boto. Ah, ko dari pandatang baru ni. Oh, di Cangkek. Ah, dakek. Cangkek di mana? Dakek mana? Dakek ma ko, ah, dakek Pandeka Malam lah. Pandeka Malam. Ambo di SMKI sekolah dulu dah. Iya. Ah, Pandeka Malam ko di Pauh, ya, di Pauh. Ah, Pitra, salam kenal dari Singkawang. Ayo, selamat malam. Ah, Singkawang, 3378, dilarang mudiak tahun kini, Bu. Iyo, oh, dapek-dapek kaba Kak Sutan iyo lo di Merak alah, oh, kareh lo. Oh, paraturannyo. Doni Hendra, pendatang baru dah. Padang Sarai mintak lagu ciek dah. Pananggungan dah, Pananggungan. Oh, tu ratok bana ni. Adeh, pukul putan. Oh, Uda Roni Paspor, salam-salam untuak kawan-kawan sapaguruan di ma sajo barado. Salam pulo baliak, Sabil. Ah, Sabil ado baliak ni, di Kampuang Batu Dalam ni, lagu ciek ni, Simpang Ampek. Adeh. Eri Putra, alah awak bagikan ka dalam grup dah, alun lai, Eri. Ah. Oh, alah, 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 alah. Ayo, makasih banyak-banyak yang telah mambantu mambagikan. Lagu Mak Gawai, Tanjuang judulnyo Anak Denai. Prima Tanjuang. Ah, jadi Pak Zul, bako diputaan. Henrico Kiper. Jan lupo lagu awak, Bu. Indang Ampek Koto, Bu. Ah, deh. Oh, Ferry Fadli. Sulik Air ado, Mak. Ah, selamat malam, Sulik Air. Ayo. Oh, Ibu Asnia, selamat malam. Untuak dunsanak kasadonyo di DKI hadir. Ah, selamat malam dan selamat mamonitor. Yos Kumanti, di Cangke udah, ah, di Cangke, ah, kuah. Dakek Pandeka Malam tu nyo. Di Pauh Pandeka Malam ko. Eri Putra, yang bakalan pakai hijau sabalah hitam dah. Yang bakalanan. Ah, caliak bana lo, ha. Ah, tu. Ah, lah tampak. Ah, ain. Agus Rizal, salam kenal dari Kolam Panciang, Parintang Hati, Tatanam Palembayan. Oh, salamaik bagurau. Ah, iyo, salamaik mamonitor. Bakandak lagu otomatis pajak ciek, Mak oi, kecek Ropi. Ah, jadi. Ah, iyo. Pak Zulkarnaini, salam untuak Ibu Asjo, Pak Hermansah di DKI. Ah. Ah, jadi, kepada dunsanak kami, nan banyak nampak kami di siko, pendatang baru. Jadi, dunsanak, supaya dunsanak bisa pulo bertahan menjadi penggemar kami, silakan di-follow halaman kami, Saluang Nendang Cipago Talang. Aktifkan notifikasinyo supayo tahu kapan kami siaran langsung dan kapan kami menyiarkan video-video dan juga, apo, nonton bareng. Ha, kadang-kadang kami sore puta nonton bareng. Ha, itu dunsanak bisa bagabuang dengan caro ma-follow halaman kami atau silahkan diikuti fanspage kami, namonyo Saluang Dendang Cimpago Talang. Ha, tu nyo dunsanak. Assalamualaikum sanak, ko dari Ladang Padi, sayo Surian, minta lagu ciek sanak, Balam-balam. Tarimo kasih. Iyo, Del Feni Feni, ha, nan barado di Surian, bantu bagikan ka grup-grup Facebook nan ado lah. Kito Google, eh. Ah, kironyo sanggar Del Feni Feni ko sanggar si Putra Suntal. Balam-balam minta, eh. Urang Surian. Ya. Ya. Diagiah dulu lagu Mak Gawai. Beko Mak Gawai takalok. Rahimah Tanjuang. Sampaikan ati nan taraga, lah manjawab taraguai. Gurau di udaro lah manjawab den basansai. Bara ka lamo ati taraga jo Mak Gawai, batamu kito sudah rayo Mak Gawai den sudah rayo. Bia suaro nan yo baliak lah Mak Gawai, asa bagurau di udaro jo Mak Gawai den lah sansai. Den lai yakin rang lamo mambimbiang ko Mak Gawai, ka lansuang juo ka subarang Mak Gawai den lah sansai. Katonyo Raimah Tanjuang, tabik tangi awak. Diputa baliang-baliang. Ibas, selamat malam, Ibas. Assalamualaikum, oi kakak ambo, nan basaluang Cimpago Talang, tolong dendangkan Bujang Marando. Di mano laloknyo kini? Sekian dari ambo, Kapalo Mudo Kiau, Kabupaten Kampar Bangkinang. Salamaik basuo Kapalo Mudo Kiau, bantu bagikan samalam nangko, Bujang Marando sudah iko. Kabuai anak diputakan, permintaan. Sudah itu kasiah ka diurak Pak Samsu kito. Bantu bagi kambali ka sana, ka Facebook nan ado. Kandak punya pinta balaku, kito kukuah samalam nangko. Nan babuai lah nak babuai. Painar untuak Pak Abu arwah kito nan lah manjapuik bintang. Tok Muaro Labuah yo Pak Khairul Katik di tapi Sungai Gombak. Ha, kan ndak buliah pintak balaku Pak Saf. Kito puta baliang-baliang ka nomor Pak Abu arwah Ratok Painar. Allah babagi kasih sayang, sakik sanang, Pak Abu ditangguang sajo. Pak Abu ai. Salamo Pak Abu indak pulang, anak mana, hanyo ayah juo, anak mana, hanyo ayah juo, Pak Abu ai. Guru patuik. Sampai ati Pak Abu bajalan, indak mungkin Pak Abu ka baliak lai. Pak Abu ai. Ayah nan usah nak tanyokan, ayah indak jo mande lai, Pak Abu indak jo mande lai, Pak Abu ai. Bia babagi kasih sayang, lah ka nasib Pak Abu tibo di badan. Oi Pak Abu arwah oi. Bia Pak Abu indak pulang, mande ka lai manggadangkan, mande ka lai manggadangkan, Pak Abu ai. Bia bapisah jo nan kanduang, sakik sanang Pak Abu ka den rasokan. Bang Roni paspor den, den nak kanduangkan, alah untuang jo badendang. Oi mande gadangkan Pak Abu gadang ati juo, Pak Abu ai. Dek Pak Abu tangguanglah doso, ketek-ketek anak batinggakan, Pak Abu ai. Kok lamo juo macam iko, antah cubo apo panangguangan, antah apo panangguangan, Pak Abu den. Pak Ismail Katik Bang Bintaro, bakandalah lagu malam kini, Pak Ismail Katik oi. Rato Bainar nan maibo, bia maracun dalam ati dek Pak Abu, tolong jo bicaro, Pak Abu ai. Eh, mande. Kama. Peja. 12.30 sampai Pak Palu. Nah, sahur sajo sakali lai. DKI jam bara, Pak? Jam 11 lewat 5 di kami lah pagi di Malai. Jam 11 lewat 5 di kami lah pagi di Malai. Ah, kama diputa baliang-baliang lai. Ah. Iyo, manangih. Manangih Pak Abu ah. Nangih lo sakali lai lah. Sadioan dunsanak, sadioan sapu tangan, kain panjang, tisu buliah juo nan lai ado, kok indak kain panjang sajo. Apo aia mato karano kito kasiah ka diurang. Pikialah dahulu abih-abih, sabab kan baa dek baitu, nan salaruih salamo nangko, gamang bak raso ka bajawek, jatuah bak raso ka batanai, kok nyampang SDCT nyilu paniang, lah nyato Pak Hermansyah ka ubeknyo, di langik bana datang panawa, ubek dari DKI den nantikan ai. Ondeh, hai, dek nan lain tak mungkin cegah. Bapasan kami ka rantau, Pak Herman. Ai, kok taragak japuik kami pulang, jan lamo bana Pak Herman di rantau, kok lamak tempe pado randang. Ai, ondeh, ai, Pak Herman Sadeh. Di malang lai, Bansaik den ko raso ka lamo padiah iduik, sanang lah baa nak dapek den ai. Yo baralek buliah urang kampuang, manyilau den urang manolong, lai namuah alek nan datang, rami bana rami alek nyo. Sampai sanjo sado nan makan, labiah pai ka pai, barila-rila tarimo kasih kasadonyo. Ko iyo den ai nan cilako di tangan. Basalah jaja den nan tingga, piliah irima den nan taserak, sapu saro pun torokok den, tolong buang den jauah-jauah, bacolah doa tulak bala, tulaklah batin badan ambo, pado batangka tiok ari, labiah elok awak bapisah, dek kacang indak ka Nan basuo jarang batamu, Pak Herman. Kito bagurau di udaro, dek Pak Herman dangalah saluang, bia diansua manendangan, ka pailang ati nan rasa, nambek capek kanduang babaliak, bia basamo kito pai, kasian samo disampaian, danga dek Pak Herman saujuang dendang ai. Labiah pitalo langik, 70 pitalo bumi, bumi di ateh batu itam, batu di ateh pungguang ikan, kadar Ilahi di bawahnyo. Bakato insan dalam dado Pak Hermansyah. Oi, elok mamawik buruang pipik, pado manguruang buruang nuri, buruang nuri pamaliang paham, sangkaknyo sangkak palabuahan ka tampek inggok samantaro. Onde, onde, ai, urang DKI, ai. Ah, bagati pasabaran nan sati. Elok mamawik buruang pipik pado manguruang buruang nuri. Buruang nuri pamaliang paham, sangkaknyo sangkak palabuahan ka tampek inggok samantaro. Ah, jadi dek kito bialah buruang-buruang pipik sajo. Kito puta baliang-baliang, kasi jobang lagu samalam ko. Pagi patang urang ka sawah, urang salimpek batanam bawang, jalan ka ladang banyak bakelok, untuang ko rancak jalan isuak, nan bek latiah diparusuak, untuang lai elok. Buah bawang maha sagalo, tanaman mudo dek rantau dah. Makan melak nan baibaraik baalang-alang, kanduang lah buliah di angin elok, baiko tibo di angin buruak, tali putuih badan lah jauah, banang lah suruik ka kumpalan, hadiah diambiak urang, insek tabuang buruak sajo. Oi, disalimpek kalam panjang gak 2 kilo pajalanan, katonyo taruih ka Taratak nan banamo Taratak Galun di nagari Bigau. Di bawahnyo sinan talatak kantua polisi, denai diseso untuang malang, mabuah di lamun parasaian, bilonyo bansai ka baransak, lah sansai badan manangguangkannyo, bansai taunggang dari diri, larang rantau juo janyo lai. Diputa baliang-baliang ka Muaro Labuah. Permintaan dunsanak kito Pak Amrizal Batu Baroda nan barado di tapi Sungai Gombak, Kuala Lumpur, Malaysia. Jo Pak Sam, jo grup Sarumpun. Ayo Sarumpun. mandanga. Basaba-saba samalam ko dunsanak, kan ndak buliah pintak balaku, bantu bagikan baliak dunsanak. Raso tak mungkin ka sajalan, di siko simpang kito tampuah. Raso tak mungkin ka sajalan, di siko simpang kito tampuah. Sabalun kito lanjuik, Ratok Muaro Labuah kecek Pak Abu. Bisuak nak talok di ambo mintak Ratok Bainar ledo, Bu, ye. Raso ka putuih jantuang jo ati ambo, dan raso ka bapisah nyawo jo badan. Dek Ratok Bainar ambo iyo baokan deh. Ko baitu iyo buka sila lagu apak, Pak. Sia nan ka manjapuik bintang ka langik nan katujuah, ka bapisah pulo nyawo jo badan. Iyo dak takau lo dek awak, dak nak, Putra. Jadi, ya, asiang-asiang lah lagu dulu untuak Rabu bisuak, Pak Abu. Jadi, nan Ratok Bainar ko ndak ka kito-kito baoan lai doh. Anak punai di Coto Anggang, tabang mambubuang ka udaro. Payah denai dek batenggang, dek nan kanduang paguno tido. Iyo. Pendatang baru stok lamo. Ha, rang mudo bana nan basaluang sanang-sanang sanak mandanga, rang rantau nan ambek lah binguang, ha. Kok tak dapek pulang, dangakan sajo bagurau di udara. Tiakar Guguak, samalam malam Tiakar Guguak, acara ko diadokan di Salimpek, Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Terkenal bana jo objek wisata Danau Kembar, danau di ateh, danau di bawah. Kecamatannyo Danau Kembar jo Kecamatan Lembah Gumanti. Lah marato anak si Abu, bunyi rato ibo ba, ibo dek Mak Katik tolonglah. Saba-saba kami manunggu batamu jo penggemar kasiah. Lubuak Saoh untuk Uda Doni Pratama. Lubuaklah Saoh, lubuaklah Saoh nan di Maninjau, tampak nan dari muko-muko ondeh doi, yo muko-muko. Jikok den tahu nan ka tarambau, indak den namuah dari samulo, dari samulo. Yo, lubuaklah Saoh nan di Maninjau, tampak nan dari oi pandakian, ondeh Tuan oi. Urang ka pagalian, Pak Go mambari rintiah sarato lado, ondeh Tuan Talago Biru untuk Doni Pratama. Coba. Janiah aianyo mak, Talago Biru latam lah tapian mandi, Bang Doni ai mudo-mudo. Tapian mandi nan kanduangan mudo-mudo, ai Talago Biru. Jo urang Samarinda ndeh, kami lai rindu lalai, kunun ko jo urang rantau nan di lua nagari. Kunun jo urang rantau nan barado di lua nagari, Talago Biru. Talago Biru ndeh mak, kanduang bakanda Bang Doni, bialah kami nan kontan mandendangkannyo. Bialah kami nan kontan mandendangkannyo. Oh, Talago Biru. Bialah ditahan Bang Doni, ati taragak lalai, untuang sudah rayo jo Bang Doni kami lah batamu. Baiklah sudah rayo, insya Allah kito lah batamu. Ai, Talago Biru. Samolah badoa Bu Imi ka nan kuaso lalai, dapeklah pulang urang rantau ko ari rayo. Dapeklah pulang urang rantau ko lah ari rayo. Ai, Talago Biru. Tajalin juo Bu Imi silaturahmi, ko lah andaknyo buliahnyo banyak ondeh dunsanak kito. Bang Doni Pratama ondeh di Samarinda, sansai lah badaden. Kito puta baliang-baliang ka Ratok Suayan. Untuak Uda, Bapak Roni Paspor kito. Ayo dunsanak, kasadoalahnyo ya, pecinta SDCT. Si Riri nyo HP-nyo rusak, jadi ndak bisa Ayo, Pak Ilham Rizal, si Riri. Jadi, kito tunggu pulih HP-nyo kembali, bisa bagabuang. Pak Zulkarnaini resmi batuka gala jo Mak Gawai di Gurau Saluang Dendang Cimpago Talang. Nah, tu. Jadi, kok ka mangomen bisuak indak Pak Zul doh, Mak Gawai. Berarti pensiunan apak ko, yo? Ya. Namo balau di Palu Mak Gawai. Ah, jadi namo nan beko, iyo lo tu beko ka Palu kito dicari Pak Zulkarnaini ndak basobok doh. Ah, kironyo beko ditanyo Mak Gawai restu ibu. Ha, kan iyo baitu apak denai? Ha. Yo, Mak Sati, ka bae parantau ndak buliah pulang kampuang rayo doh, ndeh, ndeh. Pakai. Diagiah ka kubalo kabau. Kismin bana mandanga. Urang rantau tampek lah risau. Ha, dangakan dendang. Ramilah urang kubalo kabau, nan di kubalo Ai lah ka baralek jo urang lah toke bawang, basaba dulu Samarinda samalam ko. Alah manunggu lah lamo di Lampanjang, urang Samarinda indak kunjuang lah tibo juo. Aha, aha, ehe, ehe. Aha, aha, Wirdani Dayat Nikoyo mangirim bintang 25. Dari dunsanak, Mak Sam, Fareh nan Sati nan barado di Kuala Lumpur. Lah resmi malam kini, Pak Palu diimbaukan gala baliau Mak Gawai Malin Putiah. Mak Gawai Malin Putiah gala baliau samalam kini. Tu nan langkoknyo. Iyo. Iyo tu, tu. Lai dak salah tu, berang lo ko. Ibu awak ado tukang saluang. Lah 1,5 jam dak baranti. Kak Sutan, bacoan lah dulu. THR sajo abang kirimkan, Diak. Onde, bara ka sanang ati ka. Andak jadi kami baralek jo toke bawang doh. Bia kami tunggu THR. Wah, pado jo toke kabau, Abang Doni. Ha, bawa kaki. Ha, cak, kirim se THR. Hoi, nan bakayu ka lereng gunuang, mancari kayu ka patanah. Api dak tasaluang di sana. Ha, sabagai intermezzo-nyo di sana. Batahan sajo kito di rantau urang, satahun lai, Bu Yel, kecek Pak Ilham Rizal. Kicuan pulang, Pak. Ayo, mancidu-cidu jo pulang, Pak. Ayo. Uda Doni Pratama, sabalah, Diak, abang lai ka pulang. Kecek Uda Doni Pratama. Pak Ilham Rizal. Pasaman hadir etek, kecek Rio Putra. Pagi ka baliak, Uda Rio. Rudi Herdiansah, selamat malam dan selamat mamonitor. Angga Precere Sawah Darek, ya. Oh, Yasid Saputra, salam kenal, kenal pulo baliak. Pak Sabarek Nasati, sabah. Sabana-bana bajanggot pulang bakandak yo, malai. Mak Gai, itu dari Palu, Mak Gawai dari Palu. Iyo, tu purno banyak jangguik dia. Tambah gerembeh baru adik dia, Pak. Yo. Pak Zulkarnaini, Mak Gawai Malin Putiah, lengkapnyo anak denai. Yo, Mak Malin Putiah, eh. Yo. Yasid Saputra, kecek baliau. Oh, Hidayat, Hidayat. Terima kasih atas bintangnyo yang telah malayang ka Mako SDCT. Oh, tentunya di sana. Miki Ade Putra, Mak hadir tek. Ayo, selamat malam dan selamat mamonitor. Rudi Herdiansah, tapuak tangan diagiahnyo. Terima kasih. Mezin Rayodi, Doni Pratama, THR sajo abang kirimkan je, adik. Ada tu, tu. Ha. Nomor rekening biaso. Nomor rekening yang biaso. Ayo ka nomor rekening ibu sajo ko diagiah mah. Ko diresmi lo. Ko lah tibo. Pak Zulfikar Bani Sadar, selamat malam dan selamat mamonitor. Pak Ilham Rizal, iyo, paso sekehnyo, malam kini tambah tahibur kito samo pandendang SDCT. Terima kasih. Baa penonton, yo, kalau untuak infonyo, yo, dunsanak, baa rancaknyo live-nyo, atau duo kali seminggu, atau sakali sajo seminggu, yo, dunsanak, dek di bulan puaso ko, dunsanak. Kalau di bulan biaso, saparti biaso, dunsanak, duo kali saminggu. Komen di bawah, dunsanak. Kalau setuju, duo kali saminggu, atau sakali, ma yang rancaknyo, dunsanak. Dira Gusma Yenti, ya, selamat malam. Ya. Dan selamat mamonitor. Angga Prece Sawah Darek, basaba lu, Dek. Ayo, jadi. Ayo. Yasti Saputra, ayo, Rahmat, dari Sangka Ciebok. Ayo, selamat malam dan selamat mamonitor. Dion Elgues, salam dari Malalak, salam pulo baliak, Pak Sabarek Nasati. Kok dak jadi jo toke bawang, dia lah bawa ka Malaysia sajo malai. Kecek Pak, toke martabak nah. Tukang cili dulu, saya ka manih juru martabak dia. Iyo. Suwardi Katik Bandaro, salam dari tanah jauh, salam pulo baliak. Angga Prece Sawah Darek, Wina mano e ko, Mak? Wina. Bobok, eh. Atrizal Novitra, Malang, Jawa Timur hadir, Kak Sutan. Ayo, minta lagu Ratok Padi Ampo. Insyaallah kalau ado wakatu diputar sanak. Tia Karguguak, Tikar Guguak hadir, selamat malam. Randak acum. Ah, mulailah lai, Mak. Baru ko kacung, baru ko berang lo dunsanak kito ko. Iyo. Ibo awak dia nak marokok lecek lo, atau apo, ko sampai subuah se nak nyo lagi. Mizendra Yodi, kancang ka jando ciek Mak, jadi bako diputa yo dunsanak. Irman Saindra, apo suku akak, ah, suku Putiah Anyih dunsanak. Indra Tanjuang request lagu Ciek Da Bujang Marando. Jadi, alah tadi nak. Alah tadi dunsanak. Ah, tuka lagunyo. Nofrien, ah, Pasaman Barat hadir, selamat malam, Pasaman Barat. Oh, Pak Ilham Rizal. Lah labiah 2 jam acara ko, acara malam kini kito dapek bonus. Mudah-mudahan kalau dak pandai mano tukang salongo diagiah saketek lai. Ayo. Mizendra Yodi, salam untuk Bu Yel, Mak. Ah, itu ah, Bu Yel dapek salam nak. Ba Yodi, kirimlah bintang. Ah, kirim-kirim salam se ka ibu. Wah, alah bapakai. Ah, jadi dunsanak, barancaknyo, Uda Roni Pasbor, Pak Sabarek Nasati, Mak Katik Maju Indo, Pak Hermansah, Mak Gawai kito, barancaknyo di bulan puaso ko, sakali saminggu kito 4 jam, atau duo kali saminggu saperti nan biaso. Ah, barancak dek dunsanak. Salam ka Mak Gawai Putiah dari kami di Talang Sarumpun, kecek Bang Roni Pasbor, kalau Doni indak pulang beko dikencongkan kapalo. Galap samo kanti. Aduh. Refli Satria 2 hadir, ciek Da. Bagurau lalai, Mak. Pak Sabarek Nasati, di hari Sabtu sajo lah malai. Duo kali lah, Mak. Sakali sajo lah ya, satiok malam Ahad sajo. Malam Ahad kini ya. Salam dari Cilegon, cupak maambiak lado. Yo, khusus di bulan puaso se nak pa, buliah kito konsentrasi pulo beribadah. Ha, jan beko gurau ko dunia nyo nak pa. Ha, jadi sabandiang dak dunia jo akhirat samo oto pakai kaduonyo. Duo kali saminggu kecek Mak Gawai. Ha, sakali saminggu se lah, Bu Yel. Ha, banyak biko Mak Gawai, ah, sakali saminggu 4 jam. Ha. Kalau duo kali saminggu, 2 jam, 2 jam samo tu. Sakali se lah saminggu. Ah, mangingat manimbang lo, Mak Gawai, karano Aini, Kismin, Ciputra Suntal tu nyo jauah-jauah jaraknyo. Oh, manuju ka SDCT ko pun jauah. Pak Ilham Rizal sampai kamari, Bang Roni Pasbor, Pak Hermansah, baa keadaannyo kamari ko memang agak ekstrim. Ha, jadi kalau kini ko cuaca kurang elok, jadi agak basakik-sakik nah urang ko siap tarawih kamari gitu. Jadi kito maingat manimbang, jadi sakali sajolah kito putuskan malam kini ko, ambiak suaro terbanyak, berarti sakali saminggu kito bonus sajo jadwalnyo atau wakatunyo. Kan mantun. Ah, sakali se lah saminggu ajo. Informasikan kapado dunsanak kasadoalahnyo, bahwasanyo kito kekurangan bintang kiro-kiro 15.000 lai dari target 30.000, baru pencapaian 13.318 bintang. Berarti labiah lai. Marilah kito pasamo-samokan bintang di SDCT ko, nak sampai pulo biduak kito ka subarang. Sakali saminggu lapeh puaso disambuang baliak Mak Gawai nan putiah, cukuik sakali indak baa doh, Bu Yel. Salam dari Solok Selatan. Sip, mantap. Pupuah lah basaluang tu lai, waktunya 3 jam ndak baa doh. Salam dari Laperta. Sakali se lah saminggu, Bu Yel, tapi bonusnyo sampai sahur. Oh, deh, biuang. Si Yodi. Bonus sampai sahur, kirim bintang lo. Jo a beko si Aini ka basahur. Iyo. Ya, ujan barangin. Mano? Hari ujan barangin, Bu Yel, ndak bisa mambali bintang, ndak ado pambali bintang. Oh, iyo, dak. Iyo nah, dek kabuik bawang yo. Iyo. Bawang dek kabuik, bawang dek ulek, tomaik dek kabuik. Dapek kali. Pak Saguci hadir lagi, Mak. Salam, Mak. Salam Uni Yel. Khususnyo salam ka Wina. Mulai jam 9, beres jam 12 malam. Oh. Jam 9 ya, leh, Pak Ilham. Kami jarak kami se ka masajik pi jauah, Pak, oi. Ah, iyo. 9.30 paliang capek lah, dak? Tu iyo, pokoknyo awak jan manggaduah ibadah. Beko bondo-ondo kito masuak narako. Jan dak, kanyo tolong awak di saluang ko doh ko, Pak. Kan iyo itu tu. Baa lai. Eh, talo lai yo. Ha. Setuju lai. Mano setuju, siapo setuju tu? Ana Sela. Kalah suaro apak anak denai kecek Mak Gawai. Kalah sangin. Ndak baa doh. Sabanta tu nyo Mak Gawai. Pek kali pertemuan tu nyo. Rayu kito pupua gurau. Kito bawa masan, kito bawa nilis. Ah, kito bawa Maemon tukang kecapi. Ah, bawa gak ti. Ah. Tolong cek. Ah, baa dek dunsanak kasadonyo tu. Sudah rayo kito bawa tukang kecapi. Ah, tukang kecapi tu senior ambo mah. Dibawa masan, dibawa teklis. Suai tu. Ai situju abandanyo dalam dek Tuan ai, nan sakambuik pinang mudonyo, ai nan Padiah taruihkan jalan ka Pasa Baru, singgah di kampuang rang Salido. Den nan kanduang cubolah pikia Mak Safoi. Bangkalai kasiah awak dulu, kini mumuih dek aia mato. Ondeh. Cak rananyo urang pasisia, urang tasabuik elok baso. Kalau janji lah cok mukia, ka badan mupek balumbuangnyo dah. Kambang oi, Mak Indah, ka mungkin, indak ka mungkin, Bangan Sari, Bangan Sari. Damai di Pantai Kambang.